nansi artwork yami ayibonakali apha. Niyenza icaci into. What is this? What is shop? Khala abantu bonke abantu khadi. Bakhala ngami. Khala bakhala she on, khala she wina. Wena kwasa. Kanya, Khatebe. kanya. Yabona inhle lento oyibona apha Khatebe. Kapriye kaya. Khatebe inhle lento oyibona apha yilento othiwa ivenkile ke ngoku. Kaya. Ithe. Madoda ukhumula kwami ndibhanxa bona nomthethayo. Ndifunda le nto ibhalwa apha mna. Bhalwa apha. Hayi mani mase kubhalwa ntona? Kuthiwa kurentiswa ngegumbi apha kule. Bazohlala abantu bala. Kurentiswa ngegumbi emadoda ngumhlola. Hayi. Ayingomhlola lo. Yimndonge lo. Kanti zami zonke ezi. Hayi mani, uthini na wena nani? Hayi mani. Ndiyayiqonda mani uba uRhatebe ligazi lakho kodwa uRhatebe yintswelaboya uRhatebe. uRhatebe yimpula kalujacu akanayo nesenti emdaka. Iyandimangalisa into yoba yena nalaa nqala ntloko wangapha ezilalini uLiya ndithi qinabo ngoku sebenevenkile bayibile laa mpahla bayithengisayo. Ngitshela nini laba sithetha nje. Kodwa yopolokola. Nansi ishop line branding ngoku. Awubuye ishop le yafuneka ulihlala branding yakho. Fake branding. Akho moyaziyo khathi shop. Uyalo. Plan bonakala lapha kuwe. Hayi Liya wena. Hayi Liya wena. Liya ndakhe nabanjwa Liya yeva ni. Ayibona. Nabanjwa Liya yeva ni. Liya ni ubhungane nedwa mna odini yeva. 1 billion 2 billion mna isila senkukhu nimoti isibona mhlwali gquthayi Liya. Jonga mfana alaxesha noba ungubhungane okanye ngubani ungumtsulanye ngumqhaka uvala ikutheni aleke ngapha. That's no wena bani ngoyiki ndiyakuhlonipha wena ngicela kabi ixesha elinye. Nwana ithatha chance nisele. Thakale ndawo Liya kum. Liya thakale ndawo boy. Kambe thina ayifuna umoshakala ishop yami. Is abastadweni Liya. Ngoyiki nango. Is abastadweni lithethe kumngoku lendawo lena. Ngoyiki nango. Yima ufuna ikhululeka ivelvet yami Liya. Khatebe man, udale nqandi ya. Liya Yabona zaniyeka ngokudiniwe mna kube nqandana nani apha. singala. Singala Phakathi bashe. besikweko bendintoni kunqandana amadoda. Kushiya nokunqanda amanye amadoda. Suka. Liya. Ufuna umbuyisa le yami Liya fali. Uyaliwa nje manje uyadlalwa kwenza ngantoni apho? Ngiyaliwa bafotini masibanqande manje. Siyana bakulinge undenzela loo nto leyo uyazazi zona zenza ngamabombe le zinto ezi bezinje masambe masifotini ubuthele msiyana bongathi siyahamba Masambe. wena nentwana mani Ngiyalo. Uyele emva phi kuphela. Akinabanja Liya fali. Liya fali. Liya nifune nenzani Liya. Liya. 1 liyeka le nenzali. 2 liyeka nenzali. 3 liyeka nenzali. Isakum Liya othini? Sek. Khahle indoda jwa. Yindoda Liya eyinyoka. Lo moya sek. Alo thenga ibhiya. Lo moya sek. Kamkela wena. Ethana Liya. Umfundisi. Bambe elogama va. Elikamfundisi igama. Bambe ungasibuphinda apha ebomini bakho. Undibize ngomfundisi. Oh, okay.
Thunywa ngumama mana phaa kuthi manizokubiza. Andifa? Thunywa ngubani? Undibisela ntoni mamakho? Uthi cela uyofaka imithandazo phana akaphilanga mani nangoku ndimshiyelele phaa. Mntanam, uyanibona le meko ndikuyo. Uyanibona nje. Uyanibona le nto ndikuyo. Kungahamba ngena kule mizi ndihambe ndithandaza. Ndihambe ndithandazela abantu. Nani ngoku lifikile ithuba loba ngaba nizithandazele. Linjena nje kungabe ndingena ndihambe ndithandazela abantu. Liphelile ngoku, iphelile loo nto. Ndihambe ndingena kwezindlu. Ndinje lamba ninje. Nina zithandazeleni phaa kokwenu. Nina zithandazeleni phaa kokwenu. Ngoku mntanami ixoxo nexoxo lasigxumele. Ibhubesi nebhubesi. Ngoku lasiphandela. Hayibo mfundisi into ngokwayikwento siwathela ngamaxoxo namabhubesi. Suthi hayibo kum mntanam. Suthi hayibo. Ninemilomo msiphokweni. Utatakho unomlomo, umamakho unomlomo, nawe unomlomo, umakhulu wakho unomlomo. Ngoni xoko nokuzithandazela. Anguthixo mna. Uthixo. Umdali wezulu nomhlaba mna andinguye. Anguye. Hayibo, tshintsha xolo mntana. Ayikho mfundisi. Mamela mntana into wena, mamela apha. Ngoku abusiza apha kule ndlu ne. Khange wenze nekhole echazayile bangaba thatha umfundisi ndiyeza. Akwasidingi uba mawureport into yoba ngaba uyahamba. Khan 8. Yes. Thandaza ngokuthi imeko yami nje. Anothixo ndibonka lapha kumzi. Ibokoboko. Bandibona manje ibokoboko. Ashiya indlu yami apha. Silothandazela abantu. Andithandazela ukhatsho. Siyami. Nokuse. Thethu uyaphambana. Ungathi unibona uba ndiyasindwa wena ubulibele kundibolisa. Xa usile ngoku lukusile, funeka ndithini mna ngoku? Bamba apha Thethu. Lux, andibulala epeyinti yakho. Andibulala. Ufuna uzenza urhatele ngoku lona ufuna ubulala uliya pha. Uthi kuthena kothini? Akuyazi? Intoni ngo? Ungumastendo njani wena Lux? Umuntu ungayazi into eyenzeke emzini wakhe. Kwenzeke intoni Thethu? Thina akayazi nyani lo. Ngiphansi bipha. Urhatebe noliya. Benzani? Umuthuli nje. Phuma yonke lo lokishi likuthe cha sengathi kufike aeroplane ezweni labathu. Thetha Thethu. Yemoto banganqala. Phakwam Thethu. Hey, ngisho kunzima pha. Kandeke Thethu. Thethu ndileqa pha. Nobukhona ofila indlela bebeselwa ngayo. Kandeke ndileqa pha Thethu. Ndeke ndileqa pha. Okay. Luksi, pende yakho kana. Kodwa imikwekwe uyandilandela nelo penti. Imikwekwe ngento njani? Kwakho endlela lonto. Escama simpika kumeti ntanalo undo kwasimsana akalo plus anatubusuku bonke makalenamba utabuki jazi ube manzi phansi ashama tamana manzi Ngokangqanga. Ngifonti. Angenazi Uthini kwakhala ibhungane endlini futhi? Wangena walaqaza nantsika into madoda. Ikonto enganinceda ngayo. Hayi, mamela Fonti. Sithi abazonceda wena. Nincede mina. Ya. Nina. Kaloku. Njengolanto lethi uncedo ungathi unayo ukulijaja nje uncedo manqaki mani. Mamela Fonti, ngalamcimbi uwaziyo nantsika umntana lo wakho wena ukusini. Singakunceda phaya Fontini. Fake noba yinantsika, faka noba yiprize pha. Wenzele ukhuthaze Fontini abantu abakhangelwayo. Yeah. Kwazi ngoku akukhuthazeki mntu akho nto ibekiweyo. Umsana njengoba elahlekile nje ifake iprice. Umangaki faki price. Imani kaloku madoda. Kanti ndicacisele ke apha. Ngandibhida ngamagama esilungu. Iprice yintoni ke ngoku? Leqaba yona ikhuthaza abantu. Isho le ndoda. Bangafaka iprice abantu bazokhuthaza. Ndiyabona into yokuba umde kangaka awazi kwa price yivake. Hayi ndikugezeli qha sendikuchazela nje uyaqonda.
kaloku iprize mntasekhaya ufuneke uyifakile ngoba yeyona nto ekhuthaza abantu nezawunika abantu umdla wento yokuba le nto inilahlekeleyo ekhayeni nikwazi ukuyifumana uthi yiyo asifuni mali. Hayi mamela wena elihlobo bayicacisa ngalo uthi bunofaka imali uthi uyakhangela usisi lona abantu bangakhuthala ukukhangela bakhe sibakalathi siyasazi siyakhuthaza asifuni xoko. Hayi ke madoda andiniva kakuhle shem. Uyasiva ne? Hayi ndiyaniva. Yabona ngxaki siyamthanda mani la mntana nathi siyamthanda usini. Hayi andiyabonakala ubunqabile. Yimani ke madoda ndingene ekameleni yaqonda. Zobuya ngoku nale mali yandifana. Lindeni kanjalo. Ndiqondile mani ungxaki akengoye umuntu odifikayo. Same time sithi abazakhuthala ukukhangela lo mntana yakho. Sisosiposters kodwa usibakwazi Hansi ke price. Fundisi. Eke Junior phasi kwakuhle sadibana. Ngabe khona ingxaki mama? Umama kaphilanga phaa mani udinga imithandazo. Ethaba kancinci. Yima mama. Usuka kokwenu. Wadlula how many houses? Istrato sensiba nabe khondo evileyo ngami ne uve kuthiwa ndinaniphisa ngemithandazo. No ndenzi ba kaloku ngumfundisi yena umama ukhonza nani. Hayi umama ngibani? Madlamini. Umadlamini abomama awukafuni ubhadala umama akafuni ukuba umnikelo umama wakho umnikelo cawa yoyisakala but hayi ke sakumnceda safana njikele kuba ke ndimncwasile. Uthini mfundisi? Ulibe ndisithinda nami? No, nothing. Ndifuna iprize bakwadi. Ndibaleke iprize ngosani ngikhala kakubi apha ma. Ndiyazigulela apha ndilahlekwe ngumtsalane yageza ndifuna imali ninatsotsi nini. Niyandiqhela kweli tinarha nini. Nani wam ndicela ngeprize apha. Man. Man. Uyabona ke msiyana ngaloba ubhanqa bamacebo akho wena xa ucinga ngokwakho laa nto inenkani ke ngolaa hlobo ingavuma ntoni? Yes. Wena yazo ngxaki aba bayafana nje noSimpiwe. Mamela man sivumelene kule nto man suba sablame mna ngoku because ke ekugqibeleni yona ishalete besiyifuna sobabini sivumelene nje into. sesileqwa sesisibhanqa nje msiyana. Ungxaki. Tyhini bhanqa sikangxaki. Yithi ndingumsijo ndidluphe ndinje ndibe ndileqana but ke otherwise hey ngxaki mgodo ngawubonisa abantu ngenye imini wena loo nto Thixo zibalekile. Uyibonile ibonela gqudo fondini iphuphayo ifuna usenze ibhoko ifuna usityumza intloko lathi tsimba sizenye. Yes asungxaki. Dinyal boy. But take us un kagqibeleni. Yatin ikwada mura. Khathebe. Jonga. Can you out man sibaraf man take man. Khathebe into lento ndivayo. Epini can you alobela buzineni thethayo kanye uvayo. Ninzi zino kayo. Okanye biusolekile kai. Khathebe. Okanye uphinde mfuna uto. Mama lanteni ngaphi. Into lento ndivayo ngayo noLiya. Utheni ngokhathebe umzi wami Khathebe nizawenza iboxing ring. Utheni nizawenza iboxing ring apha Khathebe nanithe nina. Khathebe ufika apha ukhala Khathebe nathi apha nifuna ukwenza ishop. Ngoku niyalwa apha Khathebe. Khanyo ayine wanozixwanisa mna nawe noLiya. Kaya ngenelela abantu. Because abantu ethetha ulwimi kuwe uzivutha. Fana nale shirt yakho uyavutha.
Inenza kaya cho kaya. Yaphuma mosuli ngilapha phandle. Aliphe isto 1 kilo liya. Bulukulu. Abantu babona ngoku singathi siyalo kanti siyaphakamisana khaya. Madoda. Balukele khaya. Jonga. Yamazi uChase, nguChase straight. Chase straight. Uvela Chase. Straight. Khanyo ke nawe ijoke siqokelela amadoda sikolusi. Khanyo xa thatha into zamakhwenge uzithathela ingqalelo. It means lona ikwakho nawe khanyo. Kade. Ba. Kade. Yabona esisigezo sakho. Jonga mamela kade. Yabona esisigezo sakho. Njalo. Ngosithetha xoxa umane uthetha isigezo. Ndiyongeza. Irent ndiyongeza kade nge100. Irent ndiyongeza kade nge100. Zinto sibamba ngazo ezo. Sekhanyo plus neendaba zamakhwengo. Bayaqhalela lo Chase. Okay. Ibhoso la man Chase. Come. Sabuyana kwesi stand. Khala masimba mos Chase. Oh, ngifuna ufundisi. Angikathi hop. Oh madoda. Ngikwazi ngakhahle xa ngibona ufundisi. Ephila kana. Jeya, anamhla ngothetha nawo. Umhla othetha nawo nawo Jeya. Yaza khona ulwisa hayi bafundisi. Endlula nje. And futhi ngixela nansi into ngafuneka ngeke. Lokubethe lihlala. Ndibi ngoku obizwayo. Ukuthandazela abantu. Ngoku ningenaphi? Thembakali wena. Ndingenaphi? Awuthembakali. Awusafuna libandla wena uthembakali. Ndingenaphi Jeya? Hamba kaloku ukhethelwe ngubani? I was anointed with discipline. Umuthixo uyehla mfundisi. Ukhethelwe ngubani Jeya? Phezu kwami. Ukhethelwe ngubani Jeya? Abangisondayo, Thixo bahoyi. Kodwa ke ndishaka amadlamini ngokubeka izandla, umntana abantu aphile. Yasasu Jeya. Madlamini. Oh, Madlex. Jeya. Beka izandla mfundisi. Berathi ya. Jeya. Ndikubona ngomratata nokuthi wena. Ngomratata wena. Ukuthi ngomratata wena Jeya. Oh, uyageza ukhanje uyageza. Chase! Right in the can. Chase! Come on, boy. Izawa Chase. Awudame nithandayo. Yazi lokho ejonga indaba ezizothi ha ukhadebule lingapha esibhedlela. Ayisiyona. Sakwazi uzihambela. Ufuna lalisa phaya ICU Chase. Abona lalisa ICU. Ah, la nto buyenza pha ibinokulalisa esibhedlela le. Chase, yephi wina ke ngoku? Yema Chase. Chase, so that's why you ma. Chase. Khadi. Utheni ungumsasazo kanye uchaza indaba SABC. Uthi ukuthini ke ngoku la khadi kanye uchaza indaba? Tell into zami Chase. Zakho. Chase. Tell into zami Chase. Chase. Awufumana Chase. Amayitha khadi yakugeza. Chase. Ubetha wathi wena ubethelele emnqamlezweni. Undibuze uYehova. Na ukusibonda wakucenda namheta wena lapha. Theka Chase. Theka Chase. Ayibamba ngompaywana. Ya leo liya. Yeah, baby. Yeah, my baby, baby. Kanbona wena libalo palo, libalo palo, libalo palo. Kanbona wena libalo palo, libalo palo, libalo palo. Kanbona wena libalo palo. Ngiyakoshisa ujano lakho ngiyaphilisa ngiyaze ngithanda umuntu kanje, ngithanda umuntu kanje, unomo lwakho ngiyakoshisa